2023年5月からVrewが完全無料から課金対象のアプリになった。無料で使えるのは1ヶ月あたり120分の音声分析しかできなくなった。そこでいろいろ探してみたところ、サブタイトルエディットという字幕編集アプリに出会った。5月中旬にインストールしてから使い始めて、途中で SE に音声からの文字起こしできるWhisperが組み込み、連携させて翻訳までできるらしいことが分かった。そこまでできるならVrewは必要ないと思い、今回の動画で検証してみようと思いました。The Solomon Islands, 800 miles east of Papua New Guinea. This group Papua New Guinea. This group of nearly 1,000 isles covers 11,000 square miles. This group of nearly 1,000 isles covers 11,000 square miles. Though first discovered in 1568 by Spanish explorers, many people identify this area with World War II due to the fierce fighting that occurred between the Japanese and Americans on the largest island here, Guadalcanal. Though first discovered in 1568 by Spanish explorers, many people identify this area with World War II due to the fierce fighting that occurred between the Japanese and Americans on the largest island here, Guadalcanal. In a campaign that lasted over 6 months, a total of 41 warships were sunk, and over 30,000 men died either in battle or from disease. The Americans and Japanese, they left behind a lot of the remnants of the war, ships that were sank, for instance, and then on land. You have leftovers of tanks. Maybe even refueling stations in a way, as places that are known throughout the cosmos.
こまで動画を見ていただきありがとうございます。動画の中ではWhisperの音声からのテキスト化途中に発生する変な英単語にまつわる処理過程を入れていません。それは別動画で YouTube からダウンロードした字幕とWhisperの音声からのテキスト化した字幕との比較を検証してみようと思います。さて本題に戻り、 SE を使い始めて間もないながらもうVrewは必要がないと思います。 SE の利点を挙げるなら、英語の文章区切りに要する時間がほとんど必要がなくなった。 SE は音声からのテキスト化で文章区切りが入っている状態で字幕になっている。それでも完全ではないので、日本語に翻訳後におかしな点を見つけては修正して再翻訳する作業が圧倒的にVrewに比較したら少ない。だいたい10倍以上の時間差があると思う。もうVrewには戻れない。さよならVrew。本日も動画を見ていただきありがとうございます。また別の動画でお目にかかりましょう。